sana lah. Sepatu tak pakai di sana. Pak. Pak, Pak, gue ngomong gini. Pak, ini, ini. Pak, nanti tak langsung makan. Tenang aja. Ya, ya, tak beli baju lah. Pas mana ngayah buat ngajar. Cuman dapat, cuman pipis mas tuh. Ya, baju. Kebayang gitu. Nah, mana? Oh, nomor dua lu mana? Oh, ya. Anu, motor kan hati-hati. Odalan, beli, beli Wayan keblos, odalan jadi berusaha, yang semua buah, baju semua, brokat semua. Oh, Ji, mungkin yo. Is, itu, Ji. Yo, Bang, oh. Kawin jangan aku, ya. Tajam cakap, sejak belum tidak, dan ngarit sing bukan hasil, kok kawin. Udah pakai bangko, ya. Jam 11 saja mau kawin, dia katanya, kalau kawin, makan tidur, makan tidur, makan sup, makan sup, gitu, kan. Zaman kali ada istilah, kawin, gitu. Nah, sahabat, ya. Yang udah, ya, bahasa Jawa, Saiful. Saifullah. Nah, kalau kene awak jadi apa? Ah, bo. Tinggal lah. Kenyol nih. Jadi ngerti lah bahasa Inggris. 10 kilogram to pound. Oh, sama masuk saya toh? Oh, liter, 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 liter. Ah, liter, liter, iya. Liter, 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 iya. Kayaknya satu kampusan. Ada. Eh, sekali. Ya, kau ngayah ini, ini, kalau aku. Itu fokusnya ke bohong, Bang. Nyinci, nyinci. Pedokin di jaba sing jajah. Geblos cai. Paling gelah ngalih los. Orang ci dauh Pura Dalem ngalih daun muda. Tuah teh nak mula kambing bepawah daun muda mula amak-amak aja. Men, men, cai, cai, nyen, cai, nyen besik to, uyut saja. Bangsa cai, aduh, paling gelah ngalih cai sih. Takon gelah cai mulih ci orang ci nyiram tabia dajan Karang Suung. Lakut nak perbaikan jalan buis mererot ditu. Nyah, nyah gelah kan ulung ci ditu sih. Nyak je ci. selamet. Ngoyong, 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 ci ditu malu. Gelah lakar pesu jani sih. Masuk, kalau masuk kan gitu kan ya. Sing sajan ci nawang kedemenan gelah. Yén magelah pesu nak makita gelah macelep pangidang pesu. Mangkin ampun macelep, yang pesuang malih. Bener gelah mesuang yén mau macelep sih. Terus naik, pesuang jadi jadi cot cot cot. Bos, Cil. Iraga jak telu né, ngayah dini sing nak mau tempek-tempekan. Ci ke rumah ci tempek got. Ci ngrunguang pek lot. Ci pek tengah, rumah. Ada rumah tempek kado, pek kado. Apa dong? Pek. Dia nyampe ngepel, itu nanti pak, pek, pak, pek. Mau ci tempek lot. Nah, ci tempek lot, lah tempek kado. Lo nak orang pak, pek, pak, pek. Ini, Bu. Raja yang pangkat PG, wah, kan? Ada. Isi kan mau pakai bebek ngerempet. Sing, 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 kéné, kéné. Gelah nak seneng saja, Ustaz. Ambilang gelah asong ngipi ningah munyin cia. Misi meli bangi 2 ton, meli pajeng ka Melayu, ningah gelah, Ustaz. Sing, sing nyebut serak, meli bangi 2 ton. Kéné, Ustaz, tuh, rahajeng wengi semeton. Dumugi rahajeng lan rahayu. Ngéten nggih? Nah, terus santi, santi, santi. Nah, gelah, gelah, ini masih. Meli bangi 2 ton, meli pajeng ka Melayu. Rahajeng wengi semeton. Ngenteng lan barang. Ah. Sudah pilu, cik, kena iya, sana. Apa kan? Aku kan ketok, tetep barang, ya, ketok, apa, Tetep kencang. Do kanti layu. Yén misi meli besik, meli bangi 2 ton. Oh, nggih, bangi. Pedang, pedang. Apa sih, itu apa? Lah, nggih, no, meli bangi 2 ton. Pedang meli bangi mungkin. Kami ngenteng lah barang. Oh. Duénang sareng-sareng nika maksud. Berarti nyak, sareng. Gelah ngelah besik. Meli kamen aji lelima, meli bulih keluar angkasa. Tiang demen dadi pragina ané mabalih luar biasa. Tepuk tangan. Wah. Cil, los. Ayo, jadi niki, niki, ini ngoto. Ini apa? Gitu. Gini, gini. Gelah sebenarnya gelem nih. Gelem itu sukanya. Gelem gelah, gelem pikiran, gelem fisik. Tripod lagi nggak sih? Mungkin. Ya. Tripod itu kok ngomong. Ada jen, tamannya. Gelang, gelang, sing kunci. Odo main nang. Ngibur, dak dua. Dak dua, sing ngibur. Sing ngibur, keturunan tadi. Ayo. Tapi kan ngibur. Liusan kicen kaya. Kéné, kéné. Dan gajah bedik. Kéné lah. Ngibur sing malu, sakit pikiran gelah. Hah? Sakit pikiran. Pan cai dingeh gelah, dak dua lah dedemenan ni. Di dauh kurang, kanti melajah, koné melajah bahasa Jawa, jak Mén Bayu dah jane. Gending Jawa jadi bagiannya. Sira, sira, yu kan ingat ya. Ah, Mén Bayu. Nak melajah bahasa Jawa dah. Nah, jangan, jangan. Gending Jawa. Oh, nggih. Lumaku. Ku coba-coba melempar manggis. Manggis ku lempar, manggis ku dapat. Ku coba-coba melamar gadis. Gadis ku lamar, janda ku dapat. Jamani, jamani, jamani. Ati perawan, belani nangis wae. Amarga wedi karo manuke. Iki piye, iki piye, iki piye?